Ko e lotu fakaʻaho ki he fakalotolahi mo e fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, fakamāʻoniʻoniʻi. Potu folofola, 1 Tesalonaike vahe 4 veesi 3 ki he 5. He ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ko hoʻomou fakamāʻoniʻoniʻi, ʻo pehē, ke mou fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki, ke mou ʻilo takitaha ke maʻu hono hama uaifi ʻoʻona ʻi he fai māʻoniʻoni mo e fakaalaala, ʻo ʻoua ʻe fai ha vala ʻo hangē ko e Senitaile taʻeʻilo ʻOtua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, naʻa ke folofola mai, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻOku ke fiemaʻu ʻeku moʻui ke u māʻoniʻoni ʻo hangē pē ko koe. Neongo e hū ʻa e angahala he māmani ko eni ke fakaʻuliki ʻaki ʻeku moʻui, ka naʻe foaki ʻe he ʻAfiona ho ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia he kolosi, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, te ne maʻu ai ʻa e māʻoniʻoni, pea ne iku ai ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ʻoku māʻoniʻoni pē ʻa e tangata mo e fefine heʻene tui pē ki he pekia ʻa hoʻo ʻAlo. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa, hoʻo foaki ho taʻataʻa ke fō ai hoku kofu, pea u hinehina ange he sino. Ke foaki ho taʻataʻa, ke fakamolemole ai ʻeku angahala, kau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Pole ia ʻeku moʻui he ʻaho ni, ke u haʻu kiate koe Sīsū, ke u fakatomala, pea u tafoki mei heʻeku ngaahi kovi kotoa pē, ka ke hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻeku moʻui, ke taau mo e puleʻanga ʻo hēvani. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko ʻetau folofola he ʻaho ni, ko e fakalotolahi ʻa Paula ki he siasi ʻi Tesalonaika, fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, tautautefito ki he angahala ʻo e feʻauaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e mali māʻoniʻoni, he ʻoku māʻoniʻoni ai ʻa e nonofo fakamali. Ka ʻoku ʻikai ko e feʻauaki ʻo ʻuhinga ia ki he nonofo ʻoku teʻeki ai ke fai ha mali māʻoniʻoni. Pe ko e lolotonga pē hoʻo mali, kuo ke toe holi koe ki ha taha kehe, ko e feʻauaki ia, ʻoku houhau ʻa Sihova ia ki he kakai pehē. ʻOku ofongi kitautolu kaungā taau pē mo koe Sīsū, kapau ko e talavou koe, pe ko e finemui koe, ʻoku ke fanongo mai ki heʻetau lotu he ʻaho ni, fakamāʻoniʻoniʻi hoʻo moʻui, ʻaki hoʻo tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, ko hoʻo maʻu pē ʻa Sīsū, ko hoʻo maʻu kotoa ia. Fakaʻehiʻehi mei he fakatauele ʻa e fili, ʻoku ne ʻalu fano holo he ngaahi ʻaho ni ke kumi ha taha ke mātuʻaki folo. Tokanga ʻo ʻāʻā, ʻoua ʻe mohe. Ko e uki foki ia maʻa kitautolu kotoa pē. Fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui ʻaki ʻetau haʻu kia Sīsū, pea nofo maʻu ʻia Sīsū. Fononga fakaʻaho ai pē mo Sīsū. Ko e ʻuhinga ia ʻa hono uki kitautolu ke tau ō maʻu pē mo Sīsū, koeʻuhi ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa ʻetau moʻui. He ʻoku tala mai ʻe he folofola, ko e māʻoniʻoni pē te ne maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia, tokanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui he ʻaho ni pea hokohoko atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.